Ua cas hnub no yuav muaj dim paus luaj li, tim tag kis no npawg Kos pem tab laj khej pem, nws yuav tau cov nyuag qos txias los noj mas dim paus tas, kuv mas qhov quav ntse tas li hnub no na. Yog dim paus luaj hnub no, cas puag tag kis no wb mus yuav tau ib co nyuag qos hmab soo ntawd cas yuav noj dim paus tas npaum li no. Mus noog npawg saib npawg puas dim paus thiab puas mob plab li no. Npawg Cai, koj puas mob plab thiab puas dim paus na? Cas hnub no peb mus ua si mas ntuj, kuv peev xwm tsis kav nrog hluas nkauj li, peev xwm mob plab mob plab li, koj tsis paub. Tim tag kis no kuv yuav tau ib co niag qos hmab soo ntawd rau wb noj tas, kuv mus tham hluas nkauj ces tsis kav mus ti hluas nkauj li, tso paus dhau lawm. Ces kam kam kuv tus hluas nkauj chim rau kuv tias kuv mas tsis xav nrog nws ua ke, tiam sis qhov tseeb tiag ces ntuj, tso paus, koj tso paus ntshi los tsw li tsw, tso nrov los nrov nrov txaj muag dhau lawm. Npawg Kos, kuv mas mob plab los mob plab ho dim paus los dim paus, koj tsis paub kuv tso tso qhov quav ntse tas li, kuv tseem rau mus yuav cov tshuaj uas los npog quav, cov me nyuam yaus me aib ntawd ib taub ntawd es tsw tsw qab ntawd los nphoob kuv li thiab. Koj, tim koj li koj mas tsis zoo. Koj tsis paub, ntev thauj hluas nkauj mus ua si pov pob nram Laj Kaum, ces tav li tav ncaj li ncaj sis ko mas kuv dim paus dhau lawm ces kuv tsis pom qab cas ces tso los nrov nrov ces kuv lam nyem lub cev pib pib kom ua nws lawv tsis txhob hnov xwb, hluas nkauj tsis txhob hnov, hluas nkauj tias cas kuv pheej nyem pib pib twb tsis muaj tsheb los no. Kuv hais tias lam nyem tsam ib ntsis muaj kev los tshuam, tiam sis qhov tseeb tiag mas twb tsis niam yog ntuj npawg, mob plab los mob plab li, dim paus li dim paus, sab dhau lawm, tim koj xwb na. Xav tias kuv ib leeg twb zoo li ntawd, koj kuj zoo li ntawd thiab. Kuv ces tib yam nkaus, npawg peb mus tham hluas nkauj ua rau kuv tus hluas nkauj ces chim li chim rau kuv, nws khiav mus nrog lwm tus ces kuv cia li tav thiab, kuv cia li plam kuv tus hluas nkauj vim dim paus dhau lawm. Tim cov niag qos hmab soo ntawd xwb npawg, kuv mas tseem xav txog mas xav muab niag poj me khab ntawd cawm ua nws ya plaws xwb. Nws tias qab qab zib noj tsis ua cas, tiam sis mas ntuj noj tas mas tso paus xwb no ces yog kiag cov tshuaj tso paus lawm npawg, cas kuv npoo tawv luaj plam hluas nkauj thiab. Yog li koj ces zoo tib yam nkaus li kuv thiab npawg, wb ces ib yam nkaus li xwb. Kuv mas chim tshaj plaws thiab, kuv tus hluas nkauj twb chim chim rau kuv tiam sis mas kuv tias lwm zaus wb mam li mus dua, kuv mam tsis pub nws chim no, kuv tsis tau qhia rau nws xwb, xav qhia rau nws lam nws ho xu siab thiab ces kav liam li os npawg. Tub, neb pheej tham dab tsi, yuav tham tso paus tsis muaj tso paus, koj txiv tsis zoo saib ntawv na, cas yuav tham lus nrov luaj li, muaj dab tsi no? Txiv, tsis muaj dab tsi os. Twb yog tias npawg Kos wb hnub ib no peb mus, peb teem hluas nkauj mus ua si no es npawg Kos tseem yuav tau ib co niag qos hmab soo los rau peb noj lawm ces dim paus li dim paus, wb tsis tau hluas nkauj, wb ob tug hluas nkauj khiav tas es plam es chim dhau, wb thiaj li coj los piav muaj ceem ntawm no xwb txiv. Tub na, xav tias koj txiv thiaj muaj lub koj. Ntuj, kuv tsis nco qab qhia koj xwb, tsis tau qhia pab xub kas rau koj xav tias nej tsis lam mus yuav no tub. Thaum koj txiv tseem hluas mas koj txiv cov niam mus yuav cov niag qos hmab soo koj noj ces ua ntej koj niam wb yuav mus ua si thiab na. Ces kuv mas mob plab los mob plab ho dim paus los dim paus, thiab tsis tas li ntawd los tseem tshau quav nrog thiab na tub na. Kuv mas raws plab tshaj plaws li zaum ntawd na. Kuv txiv xav tias peb thiaj muaj li no xwb es koj kuj muaj lub no thiab los? Kav liam mas ces li ntawd xwb txiv, kuv mus hoob nab lawm. Ua tsis tsuag li, dim paus li, pais lawm txiv, sib ntsib dua.